Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya di channel Reni Vlog Malang. Hari ini saya akan berbagi resep, yaitu resep JSR yang saya peroleh dari Dr. Zaidul Akbar. Ini 3 resep saya buat untuk penyakit flu atau batuk ya. Ini ada 3 resep yang berbeda, yaitu untuk batuk kering, batuk berdarah, dan batuk yang berat. Ini ada 3 gelas. Nah, yang pertama saya akan buat untuk batuk yang kering ya. Ini ada jahe, serai, dan jeruk nipis ya. Lalu jangan lupa madunya dan air putih matang. Ini sudah matang sebanyak 350 ml ya. Ini nanti airnya kita rebus dulu. Pertama kita potong dulu jahenya, ini terlalu banyak ya, kita gunakan separuhnya aja. Ini jahenya sudah besar. Nah, ini kebetulan suara saya juga habis flu ya, kena batuk juga, jadi saya membuat resep ini. Yang pertama, ini jahenya kita iris tipis-tipis dulu, boleh diparut dan juga boleh digeprek ya, untuk memudahkan proses ekstraksinya. Ini juga untuk serai, juga kita potong tipis-tipis. Nah, kemudian kita masukkan ke dalam panci. Ini nanti kita masak sebentar menggunakan air matang ini, tapi tidak sampai mendidih ya, cukup dipanaskan sedikit. Kita panaskan sebentar saja sampai keluar gelembung-gelembung airnya ya. Jangan sampai terlalu matang. Nah, setelah itu kita masukkan ke dalam gelas. Nah, ini kebetulan gelas saya agak kecil ya ukurannya, jadi masih ada sisa airnya. Ini untuk isinya kita masukkan saja dalam gelas ya. Serai dan jahenya kita masukkan semua. Nah, sudah jadi. Ini manfaatnya untuk batuk yang kering ya, yang biasa, yang batuk biasa. Nanti setelah hangat kita kasih madu dan jeruk nipis. Kemudian ini untuk batuk yang berdahak, kita bisa gunakan bunga lawang. Ini 3 sampai 2 boleh ya, 2 sampai 3 butir bunga lawang. Kemudian beberapa cengkeh ya, 5 butir cengkeh. Kemudian jeruk nipis, dan jangan lupa madunya. Kita juga akan gunakan air sebanyak 350 ml air matang. Ini kita panaskan sebentar. Sementara menunggu airnya agak mendidih, agak panas ya, kita masukkan bunga lawang dan cengkehnya. Kemudian kita masukkan air panasnya. Nanti di akhir video kalian bisa screenshot ya manfaat-manfaat dari bahan-bahan rempah-rempah ini. Saya sudah siapkan. Satu persatu bahan ada manfaatnya. Jadi kalian bisa pelajari, bisa kalian screenshot ya di bagian akhir video. Ini kita tunggu sampai hangat. Setelah hangat kita kasih perasan jeruk nipis dan madu. Nah, ini untuk yang ketiga, yaitu untuk batuk yang berat ya, yang sulit disembuhkan. Ini kita bisa pakai 3 lembar daun jeruk purut dan serai, juga jeruk nipis dan madu.
Ya, ini manfaat jeruk nipis dan jeruk purut juga bagus sekali ya. Pertama kita iris-iris dulu serainya. Dan untuk daun jeruk purutnya ini kita buang tulangnya. Kita ambil daunnya saja. Kita cuci bersih dulu ya ini untuk daun jeruk purutnya. Nah, ini setelah saya cuci, ini akan kita potong kecil-kecil. Kita potong seperti ini. Kemudian masukkan ke dalam gelas. Dan kasih air panas. Ini manfaatnya luar biasa. Beberapa hari batuk langsung sembuh insya Allah, atas izin Allah ya. Kalian bisa coba. Ini nanti setelah hangat juga sama, kita kasih perasan jeruk nipis dan madu. Sambil menunggu ketiganya hangat, nanti saya akan potong-potong jeruk nipisnya ya. Ini kita aduk dulu untuk proses ekstraksinya. Nah, sementara itu saya akan potong-potong jeruk nipisnya ya, sambil menunggu ketiganya dingin. Bukan dingin, hangat aja, karena enak sekali diminum masih hangat. Ini untuk jeruk nipisnya kita buang bijinya. Kalian juga bisa menggunakan lemon ya, lemon lebih bagus lagi. Nah, setelah ketiganya sudah mulai hangat, ini saya akan kasih perasan jeruk nipisnya. Untuk satu gelas nggak usah satu butir ya, cukup setengahnya aja udah cukup asam ya. Nah, setelah itu kita aduk-aduk supaya tercampur rata. Setelah itu kita kasih madunya. Untuk porsi madu sesuai selera kita ya. Ada yang suka manis, ada yang suka biasa. Kalau mau manis ya madunya tinggal ditambah aja.
sudah jadi, ini sudah bisa diminum. Tapi kalau kita mau meminumnya, sebaiknya disaring dulu, kita ambil airnya aja, kita minum ya. Nah, ini 3 resep berbeda untuk flu dan batuk ya. Untuk batuk berdahak, batuk kering, dan batuk yang agak berat ya, yang sulit disembuhkan. Insya Allah akan sembuh. Nah, ini adalah berbagai macam khasiat dari bahan rempah-rempah masing-masing. Kalian bisa screenshot. Oke, terima kasih sahabat Rini Vlog Malang sudah menyaksikan video ini. Semoga saya bisa berbagi info-info yang bermanfaat buat kalian. Terima kasih. Assalamualaikum.